It is iepen. Ach, nou wat in timing. Lekker? Sjoch. Wow. Leuk. Sjoch ris wat heit bakt hat. Ik ha wat. Goeiemoarn, in nije dei. In nije vlog. Saken mocht hjoed bepale wat we dwaan soenen. En wat hast kozen, Saken? Wat gean we dwaan? Teatske en Roelof Jan te swimmen. Mei Teatske en Roelof Jan te swimmen. Nou, wat in feest. Dus we gean te swimmen yn Dokkum, moai tichtby. It is iepen. Och, nou wat in timing. 6.5 hours later. We gean no wer nei hûs. It wie in hiele leuke middei, jonges, hè? Ja. Ja. Binne jim no ek in bytsje warch? Ja. Ja, goed sa, ha jim goed jim bêst dien. Nou ja, Teatske hat my leuk holpen mei Ildo, dus dat wie echt super handich. Even in ekstra handen mei. En fan my, nou, Teatske hast ek wol fermakke, tocht ik, hè? Ja. Ja. Macaroni. Lekker, lekker. Hi. Binne je moai oan it boartsjen? Binne je sa moai oan it boartsjen? Bist ek wurch no fan it swimmen, tink? Net wol? Doe net? Oh, dan bist ek folle mear wend oan mem. Hi Hilda. Hilda hie lekker koest. Krekt wer fan Betsje. Dy wie wol warch. Ja! Oh, wat docht Sake? Hoedje op. Hoedje op. Oh. Oh, boem. Nou, mem sil by tiidsje hear. Kom sa wer. Ik wol even opstean. Wol even opstean? Is in hoedsje hè? Moatst ek even by dysels hâlde, sa fynt se miskien wol grappich. Sjen. Kieze. Hilda, kieze, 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 kieze. Oeh, wat Hilda vlaggen. Een stoefvlag. Dat is grappich. Oeh, oeh. Dêr leit er en neat seit er. Oh, watst dy boartersguod even sjocht. Wauw. Dat is moai. Moai! Moai! Ik sil it har foetsje even sjen. Ja, wat grutte broer. Even oer de oarder. Jou mar oan mem, Hilda. Dank je. Dank je. Dank je. Mem tafel klear, Willy. Alsjeblieft, schat. Oh, Sake. Ga ik noch nei je ding? Die is al, ja, trein en wetterpark. Kinst noch stickers by plakke, Sake. Mem set tafel yn klear meitsje. Wêr is dyn fles nou, Hilda? Nou, hoe? Pak hem. Goed beet houde. Goed beet. Lekker iten. Dit is pro en shit. Ah. Wat fynst derfan? Lekker? Lekker? Noch ien? Goed zo, meid. Heel flink. Nee? Nee? Net lekker? Nee? Of ja? Ja. Skat. Snel. Zullen we die fles inpakken? Beetje wetter? Wat? Even zien, waar hast du? Ah, goeie. Ah, goeie. Hoi. Wat gaan we dwaan? We gaan even sjen. Oh. Kunnen we dat wel? Jawel. Hoop ik wel, ja. Want ik hoop dat we wel wat vangen. Mar we al noch need ha, hè? Ja. Ja. Sjoch. Wow. Leuk. Is dit een magneet? No, wy sille even besykje. No, sille we sjen hoe Sake dat. Sake hie krekt al in skep te pakken. Ja, dy dêr. En sille we sjen wat er no docht. Goed stean gean, ien foet nei foaren. Sa. Ja. En sa hurd as kinst. Wachtsje tot de stilheid. Ja. Lûk mar oan. Hoi. Oh, wer wat swiers. Ja, dat is dy magneet, tink ik. Oeh, dêr gie wol even swier. Mei dat lêste stikje dan foardat ik it swier ha? Oh, ha wol wat. Der sit al wat oan. Wat is it? Haakje. In soart spiker of sa? Spiker? Ja, in spiker tink ik. En leit no wat oan. En wat sit der mear oan? Wat is it? Wat wie it? No, eigenlik niks. Gewoan wat stikjes izer. No, Roelof Jan. Roelof Jan. 1, go! 3, 2, 1, go! Bêste worp. Grutte plons. Druppels op de druppels op 'e holle. No, moat dat direkt wer út of net? Bêste worp. Dan wachtsje we tot der in fisk ynbyt. Ja. Roelof Jan, hast? Hast wat? En it antwurd is nee. Jawol. Takjes? No, takjes binne net magnetysk. Nee. Mar wol as der yts mei yts geks oan de kant. Dy kin hiel goed achter my dwaan. Oei, oei, oei. Super fier om het toch nog helemaal strak. Nee, bijna helemaal. Ja, bijna. Oh, zo'n grutte plons. As hjir no aanst in boaten delkomt, dan moatte we even ophâlde. Ik sjoch noch niks. Dan kijk maar maar. No, dan komt it boat fêst en dan hawwe we dy yn ien kear fêst. Ja, dy binne wol met alles. Tusken je fuotten. Ja, ik sjoch. Niks. Oké, hy wol. Hy hat wol wat. Ja. In magneet. Ah, niks. Oan de sydkant. Oké. Sille we sjen, Sake der wer wat fan bakt. Dat is bêst in goede worp. Alwer in grutte plons. Kin ik? Ja. Der komt allegear bubbels. Ja, dat komt omdat er yn it drek leit. Ik ha wol wat. Ja, de wal. En as je de fêst dan oare magnetisch. No, Roelof. Ha ik wat? Helaas niks, mar ik ha geluk. Ik ha wat dit fûn. No, moai skep. Miskien wol pake wol fan dy keapje. Kin wol. Soe pake dêr belang by ha? Tink it net. Nee, mar nee, dat is in moai skepke, toch? Ja. Go! Bêste worp. Sjoch ris wat heit pakt hat. Ik ha wat. In lid fan molkbus. Ja. Of in put. Een Nee, boor. dit is in lid. Dit is in deksel fan in molkbus. Ik tink dat se dy mei karbidsjitten hjir hinne sketten ha. Wat Ja. tinke jim? Tink ik ek. Tink ik ek. Sjoch, sit ek noch fiskjes yn. Echt? Ja. Sjoch. In mossel? In fiskje? Ah, nee, in mossel. Stean hjir noch in hiel lyts kut. Ja. Mini mosseltsjes. En al dy stientsjes. Ja. Goeie vangst. Ah, jonges. Hoi. Wêr binne we? Yn Dokkum. Dokkum. Sille we sjen dat hjir wat waardefols omheech helje kinne? Ja. Ja, ik hoop it wol. Ik hoop it ek. Roelof Jan dy sil even sjen dat er hjir wat derút krije kin. Hier, ik wol wat swier is er En hoe liket it, Roelof? Swier, in bytsje swier. Oké. Nu sit ik prut yn it drek hjir. Een herpoenzak. Eeuw. Een zak. Nou even een zak. Dan Helemaal niks. Dan haast voorop. Tink je mar om, jonges? No, doe mar Sake. No, hast wat Sake Thomas? In protte rotsoai. Wat wie it? No. De zak die ik volgens mij hier. Dit is niet. Ja. Niks. Giet it swier, Roelof Jan? Ja, se frekt super bot. Oeh, nou, miskien leit der wol in klús. In motor. Fan boat? Oh. Wat ha we? Niks. Niks. Nou jongens, wat ha we allegear fong hjoed? Dit. Fertel it ris even. In dop. In deksel. Fan in? Melkbus. Âlde molkbus. En in platte bots. En wat soe dit wêze? In skarnier. In skarnier. Soe er it noch dwaan? Wat tinke jim? Tink it net. Ik tink it ek net. Nee, de koech. Ach, jammer. En wat ha we dêr noch? Trije spikers. Trije hiele grutte dikke spikers. Ja. No. Hey, tje. Fûnen jim it leuk? Ja. Moatte we dit noch in kear dwaan? Ja. Fûnen jim dit in leuke vlog? Abonnearje en set it lûd omheech. En ferjit net itselde te downloaden fan tablet of telefoan. No, wy sille noch even fierder sykje. As we noch wat leuks fange. En foar jim, hey, oant sjen. Hey hoi. Doei.